Быраманнаах былыргы дьыллары быһылааннаах бырахсыылаах, быысыһыылаах былдьаһыктаах быдан мындааларыттан быстан быыһанан хаалбыт эргэтээҕи кэмнэр этиилээх, эҥэлгэлээх, эрийсиилээх, эргитиһиилээх, элэйбит элэмтэлэриттэн эргийэн иэнигийэн хаалбыт ааспыт анараа хонуктар алдьархайдаах амырыыннаах, арахсыылаах андаҕардаах алын таһааларыттан адаҕыйан айгыстан хаалбыт Урукку устубут хонуктар охсуһуулаах одурууннаах, уордайсыылаах орооһуулаах улаҕаа уолҕаларыттан ойон олорон хаалбыт. Сир ийэ хотун сиэрэй тииҥ тигилэҕин саҕаттан сириэдийэн силигилээн, тэнийэн дэлбэйэн, ситэн-хотон, сиидэрэй дьэргэлгэн симэҕин ситэрэн үөскүөҕүттэн ылата, аан ийэ дойду барахсан атааннаах мөҥүөннээх айгырыын хампа араскыытын анньынан адаҕыйан айгыстан аатыран-суолуран айыллыаҕыттан саҕаттан Орто туруу дьаҕыл дойду уоннаах уол оҕо утуйа сытар уу дьулайын саҕа бэйэтэ улуутуйан суоруктуйан олохсуйуоҕуттан ылата. Долгулдьуйуо диэн соҕуруу өттүнэн соһуктуйа көстөр суоһар хайа соҕуруоккалаах эбит. Айгырыа дьалкыйыа диэн арҕаа кэрии саҕынан арылыйа долгуйа көстөр араат тугуй байҕалланан алыннаммыт эбит. Хойуостар хоолдьуга холборуйуо толугуруо диэн хотугу хонноҕунан холбуу көрөн турдахха, бургулдьуйа буруолуу сытар муус дьолуо байҕал модьоҕолоох эбит. Илин кыырыытын ис-тас өттүлэрин илбийэ тииһэ көрдөххө иэгэлдьийиэ сиэгинийиэ илгистэ кыынньа сытар итии байҕал эҥэрдэнэн, хараара хамнаан халбалдьыйа устан харылыы кыынньа сытар хара байҕал хаймыыланан күүгэлдьийиэ күүгэннэриэ күллүгүрүү-биллигирии көрүлүү-ньирилии сытар күөх муора көлөөскөлүү түһэн төгүрүйэ сытар. Көйбүт иһин көөрөтөн биэрбэт кур муус түгэхтэнэн сыҕарыппыт иһин сатаан халбарыйбат сымара булгуо тааһынан сыҥаһа сыттыктанан Уорастыйар суорбата сукулаат хайа ойоҕостонон, харылыыр хара таас хаппахтаах, суураллыбат суоруллубат суорба таас суорҕаннаах, өлгөмнүүр үүнээйилээх, өрөһөлөнөр быйаҥнаах, өҥ-ньөссүүн үтүө буор үрүттээх, туорааҕынан уйгулаах, тоҕус тутум халыҥнаах туой буор ньуурданан, силигилээн ситэр, сибэккилээн төннөр, сэттэ салаа анньар, симэх оһуор тэлгэнэр, сиибиктэ күөҕэ ньуурданан, Үтэн үүнэн тахсар үкэр күөх оттонон аҕыс салаа төбөлөөх ача күөҕэ анньыллан араскылаан айгыстар, тоҕус салаа уһуктаах чокуура торҕо күөҕүнэн тупсан ситэн көстөр, туруу дьаҕыл дойдубар баай хара тыатынан тарҕанан, сыалаах чэлгиэн сыһыытыгар сырбайан кэрии сири киэргэтэн тумул өттүн тупсаран, ахсаана кэмэ биллибэт араас дьикти кыылланан киһи-сүөһү кэмэ суох кэскиллэнэн кэрээн-моҕоон килэйэн-халайан олорбут эбитэ үһү. Атааннаах мөҥүөннээх айгыр-силик аан ийэ дойдум тайалҕаннаах таһаатыгар, соргулаах туонатыгар, дьоллоох ньууругар хайдах быһыылаах, ханнык таһаалаах сир ийэ буор дойду силигилии ситэн сириэдийбит эбитэй диэн сирийэ көрөн кээстэххэ, иитин саҕатын эргиччи биллэххэ, Орто туруу дьаҕыл дойдуга орой төбө салаатыгар дьогдьойор туонатыгар тобуллаҥныыр бүөрүгэр дьалкыйар таһаатыгар айгыстар арҕаһыгар киэҥ киэлитигэр кэдэйэр киинигэр улаҕата көстүбэт уҥуоргута биллибэт бэтэрээтэ мээрэйдэммэт анарааҥҥыта сабаҕаламмат унаар-тунаар урсуннаах ойон-тэйэн тахсар уу уоттаах күннээх Кылбайа тыган, кыырайан тахсар кылбаа маҥан ыйдаах, кытыыта ырааҕа биллибэт, кырыыта кыама көстүбэт, Кыйаарытта диэн ааттаах кылбарыҥ маҥан хочо кыйыһыйан-элэһийэн сытар эбит. Маннык бэйэлээх, уйгулаах улуу кырдал көлбөлдьүйэр көхсүгэр, тобуллаҥныыр бүөрүгэр, дьогдьойор саалыгар аҕыс салаалаах айгырыын силик аал луук мас барахсан аан дойду аар баҕаҕа буолан улуу дойду тойоно сэргэтэ буолан айыллан айгыстан турар эбит. Оннук бэйэлээх улуу мааны оччолорго үөскээбит уйунан истээх, уһаты уллуҥахтаах урааҥхай бииһин олус бэртэрэ уон күннүк сиртэн уобуруччулуу төгүрүйэн күн өртүн күөйэ көрөн ый өртүн аһара анаарын, силик бараан сэбэрэтин, дьүдьүн бараан дьүһүнүн сэргии көрөн сөрү сөҕөн холбуу тутан хоһуйан кээспиттэрэ манныга үһү. Сэбиэ тарды силиһэ сиртэн ситэн силигилэбиэ Лаахтаах-таалы лабаата налы сиртэн Таайабыт аҕыс дьаптаһа арынан аллар арыгас ньасын хатырыктаах сиэр дьаҕыл атыр сылгы нэлэм солко сиэлин тэниччи тутан тэһэлгэн кэспэт кордук тэлэр көмүс сэбирдэҕэ ситтээх сиргэ тиийэн ситэн сирэдийэн үүммэт аҕыстаахатыгар ардайдык куторугун арыйа тардыһанадарыппыт курдук көмүс лабатыга арҕа сиртэн таһыйанын намылдьыйа наскылдьыйа хамсы турар эбиэт. Маннык бэйэкэннэ баараҕай мас барахсан тохто турар толуу быйаҥыттан чуопчаарар тойуктаах чолбугур тумустаах тото-хана аһаабыт сүүрэр атахтаах сүдьүйэр сүһүөхтээх өлүмнэһэн аһаан өнүргээн өлө сыспыт. Абыраллаах санаалаах, аһыныылаах майгылаах айыыһыт хотун адаҕыйан таалалаабыт, түүннэри сырыылаах түүлээх түһэхтээх Дьөһөгөй тойон туһунан төкүнүйбүт. Эйэҕэстэй майгылаах, иэниҥнэҥ идэлээх, эбирдэх иэдэстээх Иэйэхсит хотун илэ-бааччы иэнигийэн дьиэһийбит. Курдаттаан эттэххэ, хонон этэр хоккууктаах, кэрээн этэр кэҕэлээх, тохтоон туойар лоокууттаах, өрөөн этэр өтөннөөх, туруу дьаҕыл дойду долгуруннааҕа буолан тупсубут, аан дархан дойду алыстааҕа буолан айыллыбыт сир-сибиэт хотун сиэдэрэйэ буолан сириэдийбит. Маннык бэйэкээннээх үтүө дойдуну үргэл сулус сирдьиттээх, өндөл маҥан халлааннаах, үөмэн тахсар күннээх, өҥөр бөҕө киһилээх, үөскүүр үгүс сүөһүлээх, үөһэ бөҕө бииһиттэн өйдөөн өҥөйөн көрөннөр, албын бөҕө майгылаах, хамсыыр хабар хааннаах, алдьатарган аллаах, аһынары билбэтэх апчырҕан санаалаах ат моҕой аҕатын ууһа, Адаҕыйан айыллыбыт аллараа дойдуттан анааран билэннэр улаан-дьулаан ньуурдаах, укулаат киппэҥ уохтаах, уу ньоҕой майгылаах урааҥхай бииһэ обургу олохсуйуох оҥоһуулаах орто курбуу дойдуттан одуулаан көрөннөр, сэттэ тыһы кыталык сэттэ суукка тухары кыйа көтөн кытыытын булбатах, кыйаарытта хочоҕо икки саханы иэнитэн, үс саханы үөскэтэн, түөрт саханы төрөтөн, биэс саханы мэччитэн, үргэн куоппа үрүҥ түүлээҕи үөскэтэн, Харааллан төрүүр, хамныыр баайын хаҥатан, күөх далайын көмүс хатырыктааҕын көҥүл үөскэтэн, урааҥхай бииһин одьунуустара олох-дьаһах оҥостон, баай талыы тэринэн алаһа дьиэ туттан, аал уот оттон адаҕыйан айыллыбыт аан дойдулара аатырдын диэннэр. Сүҥ дьааһын оҕонньор сөллүбэт сүбэтин түөргүлээн, айыҥах хаан барахсан анабылынан салайтаран, дьылҕа хаан тойон тыйыс ыйааҕынан ыйылыннаран, Кыйаарытта хочо кыраһыабай кырсыгар уй-хаа үөн оҥорон дьип-хаан дьиэни тэринэн тиһик сэттэн элэмэн маҕан тэлгэһэни тэнитэн. Күн өртүнэн көстүүлээх күрүөлээх, таллар дьалхаан дьалыҥ дьалкыһытан 80 астаах, хаһаас ампаардаах, хоту соҕуруу өттүнэн холуода охсуу ааннаах, холуон улахан хотонноох орто дойдуга оһол төрүөт уолдьастаҕына, аан дархан дойдуга алдьархай бөҕө ааҥнаатаҕына, сир ийэ хотуҥҥа симиэ төлүү дьиэһийдэҕинэ көмүскүү, харыһыйа турдун диэн, орто дойду күүһүн аҥаара күүстээх, дьолун аҥаара дьоллоох буор дойду бууллааҕытын булларбатах, күн сирин үрдүгэр күүһүн өһүлтэрбэтэх, айыы хаан сиригэр амаҕаччытын ылларбатах урааҥхай бөҕө одьуһууннаан, саха бөҕө саарына, киһи киэнэ килбиэннээҕин, күрэн дьаҕыл өҥнөөх, күрэмэн сабыдал кынаттаах, көтөр өксөкү көтөлөөх, күн тэгиэримэн бухатыыр, туттар сэбин, таҥнар таҥаһын толору тэрийэн, туттаран, дьип-хаан дьиэтин тэрийдин көрдүн диэннэр, уй-хаан уйатын оҥордун туттун диэннэр, сэтинньи ый сэттэ саҥатын курдук сэргэстэһэн иитиллибит сэттэ былас сиилэлээх долгун суһуохтаах, Сигэйээни куобалтын хара сис тыаттан хамсыыр халыҥ баайын харайдын тэрийдин диэн, күөгэйэр күөх тыатын күр угус баайын көрдүн иһиттин диэн, туоллара хайа тулаалаах туой буорньуурдаах томуруккаан үрэҕин тоҥ булгуор буоругар толоруйан үөскээбит 90 сыарҕа томурукчаан тоҥуһу чоҕуор таба көлөлөөх доҕор киһи анааннар олохтоон олордон кэбиспиттэр эбит. Ол күнтэн бу күҥҥэ дылы биһиги дьоммут көөчөөн көрүн көҕүлүттэн ылан, оочоон оонньуутун оройуттан тутан ой хара тыаттан улуу буруу уолугуттан сыһан, эргэнэ хара тыаттан эһэ кыыл эмиһин бэрдин эҥээриттэн сиэтэн, таҥалҕаннаах тайҕаттан тайах кыыл талыытын таныытыттан ылан, чэгиэн уҥуоҕунан тиистэрин анньынан күмүрүө уҥуоҕунан күөмэйдэрин чөллөрүтэн, Омоллоон уйгутугар олорчох ууран дьэргэстэй быйаҥар дьиэрэҥкэй тэбэн, күннээн, күөнэхтээн, күөлэһийэн, көдүөхтээн олорон, күүстээх киһи обургу көрүлүө санаата көхсүттэн көөнньөн оонньуох хаана оройуттан оргуйан 50 бууттаах бэриэспэ таас мээчигин субу охсон ылан кыйаарта хочотугар кындалытта кырдалыгар кылыйан кынтайан киирэн мохсуо кэбиһэн оонньуу сырыттаҕына Хоту диэки куптуллан турар күөхтүй аартыгын уутун устун тоҕус салҕааһыннаах дохсун холорук тоҕо сатыылаан аан таталҕан таҥнары дьааһыйан сэттэ киспэлээх силлиэ холорук сирилии ытыллан түһэн тиийэн кэллэ. Ону кытта сэргэ буоллаҕына тыстаах баттахтаах тыһы хахай тириитин тиирэ тарпыт курдук най хара сахсааһын былыт най харан тахсан таҥнары сатыылаан намылыйан түһэн баран биһиги киһибит аттыгар лаглас гына олоро биэрдэ. Төбөтүнэн хайа ыстанна ортотунан быһа барда онно көрөн турдахха, соҕотох сордоох сотолоох киһи суодас гына түстэ биир илиилээх киһи биир баттанан биэкэс гына икки сирэйдээх киһи иннинэн-кэннинэн буолбахтаата. Сүүһүн ортотуттан үүнэн тахсыбыт эт бэргэ хараҕынаан, дьэбин өҥүнээн дьиэһиччи көрөн, алаас аппатын саҕа аппа-дьаппа айаҕынаан аппах-ыппах гыннарда, айаҕын иһигэр баар алта-сэттэ абыр-табыр аһыыта ардьах-ырдьах гынна. Мэнньиэс тириитэ бэргэһэлээх эбит, сотуун тириитэ сонноох эбит, өлүнньүк тириитэ үтүлүктээх эбит, ытык тириитэ ыстааннаах эбит, эҥньэ тириитэ этэрбэстээх эбит, халлаан чалахайа хаалтыстаах эбит, былыт чалахайа былааттаах эбит, холоҥсолоох дьаардаах хонноҕун иһиттэн таас хахаанай харамаанын хасыһан кунан оҕус хаанын саҕа хоҥоор өлүү хоол туунун Тыы кырынаас саҕа кыһыл таймыыр үөнэ кытаахтаан таһааран, кыдаҕарыйан туран кыһанан мүнэнэн сыр гына сыҥсыйан баран, дуоһуйбут киһи быһыытынан дьоһуннаахтык туттан туолката биллибэт тойук дуомун туойан тоҕута барбытыгар ыпсыыта биллибэт ырыа дьайыҥын ыллаан, ырыта сытыйбытыгар ыаҕас муҥунан ыылаах сыттар ыһыллыбытынан бардылар, чабычах муҥунан дьаардаах сыттар тарҕаммытынан бардылар. Холлоҕос муҥунан холоҥсолоох сыттар хойдубутунан бардылар, киэҥҥэ киирбэт кэҥсиктээх сыттар кэлитэлээн истилэр. Ары дьаалы артатай алаатыгар олоор Көрөһүм дьаҕал өһөһүм бөһөх көрөһөм сабыдаал кыһынааттах көһөтөр өксөһө көһөлөһөлөөх көһүн Тойоһун отор, тойоһун уоһум, кылыһын аатара кынныһаах, туораһар бэйэҕин, тоноһун күөннэр, тоҕуһа туолуу, торуһуйааһа, чуохаһа яһар, моһойдоһо, төһө бэт, тостон түһэр дылыһытыһын, доһороһо боһотуһун, доһороһо бо Туох дойду хаһайына Таалаһын хаама ортоһо туттан, дороһо буолан тосхойдуоһун, баһыы буолан бахтайдыаһын, диэтэххинэ дуодоһоҕоһун, олаһаҕыһа дойдоһоҕоһа уостоһугаанан туттарбата, уолҕамдьытан тохтоппото, уордаах кырыктаах уот суһалантай, буһуу хаатыы уулаһа хааһын, оҕото уотоһомала бухаһатыһыр обуһургууһу бэйэһэ биинэн кэһэлэннэ бэриһигиркэн бэйиһикэнни монньоһоҕаркан бааҕыстааһын суолаһырҕааһын суодаллааһын уруһурҕааһын сааһын күүтүһэ тоҕоҥ буолааһын күтүһүрүстэн сыыбаһат буолан куодьаһартан тораһабыһын эбэт ноһойон эһэн диэтэх кэһэнэ кытаһары сэтинньи ыйсаһаҥатын кыһырдан сэргэстэһэн итэллэбит Сэттэһэ быылаа силэллэһэн, долгун суһуохтаах сэгэһийэҥэ куобал тыгын үстээхпиттэн үлэһэн, үөһүм тэстэн биэстээхпиттэн бэһилсэһэн, мэниһийэһэн аһыккаһан, уоннаахпыт Тааноруннаһын уоннахпыт тааноруннаһан уҥуох тоһун хаһан сааһан ойох хыылыах буоһул буоһут ботоһо болдьоҕум туоһуллаһа эһэ бэһэ ноһо хохойдоһон ньугуһу ньугуйукпаһан Сыллыһырыкам сыысчааныһын, сарсыардааҥы халлаһаныһым, соһох тойа сырдыта, тоҥоһороһо тоботун, куһурдуһуктанын норун намыһылытан, тэмэһэлитэн, чэмэһэлитэн, туттараһын көрөр, эрэр нохойдоһон. Ону кыммат буоллаххына, ыксаалларгын ырҕа аайы ыскайдыаһым, чугастааҕы ыалларгыһын томуһулаайы дьуктуоҕуһум, сүөдэнниргин сүтэриһим, барынныргын барыһаҕыһым, элэнниргин эһиэҕиһим, төннөк бөҕөҕүн оҥоһотуоһум, Үөлэс бөҕөҕүн кырырдыһам, добун торо дойдоһоҕоһун, тобуһураһа гыһылаһын, тоһоҕуоһоҕоһом. Сэһэрийэ дойдоһоҕоһун, силле буолан сиксийэһэм, солу хаалым диэһэниһи, сураһа барбат кэһэбэһэн, бөччүөккэһэ биэһэ чэрэ диэһэнэһэ, мэличчи бэһил бэһэт бэдикпин, эһэттиһим да бүтэһэр, этирэс Диэтэ да көрөн баран чыпчылыйыах түгэнэ этэн баран эҕирийиэх иннинэ күөх буруо буолан суос соҕотох унаарыс гынна. Суох буоларын кытта куруҥ тыа куҥаланар куоҕас моонньо быстар кунан оҕус уорҕата дьөллөр кураанах хаҕыс тыала хоту халлаан кустуктаах куол айаҕыттан супту үрэн сирилэттэ. Ити кэнниттэн бэтэрээ биэрэк мөкүлдьүйүөр дылы үрдүк хайа үстүү сиринэн үнтүрүтэ ыстанар араҕас хайа алталыы сиринэн аппаҥнаан ылар сүүнэ улахан тыа сүллэр этин курдук таҥнары дьааһыйда. Этэ иэрийдэ. Күрэҥ дьаҕыл өҥнөөх, күрэмэн сабыдал кынаттаах, көтөр өксөкү көлөлөөх, күн дэгиэримэн бухатыыр обургу өмүттэн хаалан өйдөөмүнэ турда. Утаа буолан уолан киһи уоҕа кыланан уолугунан оонньоото киһи киирэн киэптэ кэбистэ соһуйбута ааһан суоһарҕаны тутан сур соноҕос саҕа содуомнаах сутуругун суулуу тутан охсуох буолан уунан иһэн өйдөөн көрбүтэ өлүү дьэллик бииһин өһүөннээх бэрдэ уот уһумул бухаты турбут сирэ туура кураанах онно эрэ хаалбыт барбыта быданнаабыт Ону көрөөт улуу бухатыыр уот холлоҕос саҕанан уордаах соҕустук уһуутаамаахтаан ылла, ол гынан баран саманнык диэн саҥа саҥаран сатарыта турбута. Дьэ буо, дьэ буо, дэһэгэх дойдо төрбүөннэх төкүнэ Аһаллаһара дойду аһап-чыһырҕаһын аһалбынаһа тоһомсоһун тоһун айаҕын абатыһын тылын кытыһын эстэһэллэр эстэбэттэр хара түһүкүн хаһанна хаһайах хаһаҥы өйөттөн аллара хаһатымет таймаға айыхан аймағын кытта аймақты буолтарын ханараһын истибиккин эр суолгун ирдэммин илбисте хаһаҥҥын тоҕуоҕум тор суолгун Тордоһоммоһун тоборахтаах хаһаҥҥыһын сүрдүөҕүм куоппута буолларгыһын тудохады харбыһыгым барбыта буолларгыһын Баһар сэргэр тэйэҕим диэн баран уҥа атаҕын уларытан ойуох курдук оҥостон эрдэҕинэ, ити икки ардыгар хотуҥ балта Сэгэйээнэ куо барахсан ытыыр-ынчыктыыр, былаастаан иэйэр-куойар саҥата иһиллэн ааста. Нохтоллох тойон сүрэҕим долгуйдаҕын тыыным быарым ыгылыннаҕын Өлөр күнүм үтүрүдэҕиэн хаалар күнүм хабырыйдаҕын Абаһы уолун атаҕастабылыгар түбэспэт аанай туонай абабын Көстүбэт уолун Күөмчүтүгэр киирбит сүөнэй туонай сүптүбүөн Күрэҥ дьаҕыл өҥнөөх күрэмэн сабыдала кынаттаах көтөр өксөкү көлөлөөх Күнтэгеримэн бухатыр убайдатыр убайым аҕалатыр аҕаккым икки тэргэн кулгааххынан истэҥ билэҥ буоларай уоттаах чолбон хараххынан көрөрүн баҕас буоларай туох буруйум тугар ханныкайым иннигэр харын бэйэлээх хампа күөхтээх сирбиттэн халты харбанан туру баран дойдубуттан дьоун маны дьууммуттан үүрэ утуллан ыйытыга суох Ыылыллан сураҕа суох уоруллан иһэрем буолуоҕай кимнээх буолан кимим истиэ баарай туохтаах буолан тугум билэ баарай Ыйбын ай айбын Итини истээт, биһиги киһибит чоруун-чоруун сирдэринэн тоҕута бара сыста, хатан-хатан сирдэринэн хайыта ыстана сыста, чэгиэн-чэгиэн сирдэринэн дэлбэритэ бара сыста. Уоттаах чолбон хараҕыттан уһуу төлөн уоттар утуу-субу охсуллан уҥа-хаҥас оонньоомохтоон ыллылар, быччыҥ-быччыҥнара быыппаста күүрэн быһыта бара сыстылар. Аҕыс салаалаах айгырыын силикаал луук маһыгар анньан тиийэн сөһүргэстии түһэн сүһүөхтээх бэйэтэ сүгүрүс гына тоҕус төгүл боҕуйан ылла бокулуон уура дорҕоонноох куолаһынан туойан дьоллоһута турда. Дьэ-бо, дьэ-бо, торо баран дойдобун толомон кэрэ ньоругар торогоран тупсан турар аҕыс салалык аллык маһын иччитэ амарах майгылаах аһыныгас санаалык айгылааны куоҕаһым барахсын аттар бөҕө. Ахсаннах буолла көрдөр бөҕө көттөннөх буолла. От кодоло байғал холо баһылыга от суоллан тай холакаан ордоха ото махал бохатыр хотон баһалтыбын аҕыс 18 ахар албаһынан халкыян 99 куотар кобылҕатыдан торан уоран таалан барды. Hele yolun иредек суолун эрдер дорҕоннох суолун тоболар аллаһатыны арсынаха барар күнүм буолла. Ото бот уаппын уморорар буолайаҕын көймөннөрөгөс корбайбын көҕүрэтер буолайаҕын эйменнүрэлбэх дэлэй байбын энчеретер буолайаҕын быдан ыраах дьылларга быралыйар бырасты буолуохтуун. Диэтэ да дьиккэс гынан туора биэрэрин кытта аҕыс салаалаах аал луук мас аалай лаһыар аллараа мутугун арыы ялын өттүнэн аһыллаатын кытары аһыныгас санаалаах амарах майгылаах Айгылаана Куо барахсан эмиийин кэрэтигэр дылы быган тахсан баран уҥа илиитин оҕотун диэки уунан налыр-налыр далбаатаата, наскыл-наскыл хамсаата. Алтаннаах айаҕын аһан күөйүүлээх күөмэйин көҥкөтөн наҕыл-наҕыл намылытан ыллаан-туойан дьырылата турбута. Дьэ буо, дьэ буо, көрөн дьаҕыл өҥнөх көрэмен сабыдал кынаттах көтөр өксөкө көлөлөх төнтөгөримен бохатыр торо дойдога дулаҕатыһан тоттарбат буор дойдуга булаҕатыһан болларбат орто дойду дьолун анара дьоллоох күн аҥара көстөх олу бухатыр буолуохтаах этиҥ уран биин ураты дойдуттан ордук кэрэн уорар талыр Атын сирден арысанан алдьатыр атыгастыр, апчыргын саналахтыр, анныр буоллахтарына ахан дойдоготон аймах дьоҥҥун араҥаччылыр аналлаах көнөн сирин күрэх билэҕин көмүскүр иэстээх сончаһын сөллүбэт сүбэтэ дьылҕа тыйыс ыйаҕа айбыт айыы танабыла иэйбит иэйэхсит этиитэ эйэхэ эрэ буолуохтаах. Көрдөөххүн, көрдөстөҕүн, аттаһыккын, аттастаҕын, сэргэ төһөрөн, сэргэстэһэн итиллибэт сэгэйэни куобалтыгын симиэт уолун сэлбэттэх элэтиттэн быыһаан сүтэрбиккин булан өлбүккүн өрүһүйэн куоттарбыккын ситэн өрөгөйөн үрдэтэн саргын салалыннын аалоккун ала дьиэҕин айгыраатым суоҕа күүдэн баайгын күрсүөгүн көҕүрэтим суоҕа сытытыллах сынтары эппэтин уулы харахтаах отары көрбөтүн охтохтон охтома салахтан самныма быстар ойдор кэмнэр быыһабыл буолуоҕа өлөр хаалар көҥҥэр өрөлтө буолуоҕа оройа тоскуол буолуохтун. Диэн баран үрүҥ сөлөкөй өлбөт мэҥэ уутун орулуос кус сымыытын саҕа үрүҥ мээчиги өрө кыыратан быраҕан биэрбитин биһиги киһибит хабан ылан тас хаппар куҥун хайа быһан анньан кэбистэ. Ол кэнниттэн ойон туран сүгүрүс гынан сүһүөхтүүн нусхайда. Ити гынан баран илиҥ-арҕаа эргэс-дьэргэс көрдө, хоту-соҕуруу олбу-солбу иһиллээтэ, кыыһар-ыыһар кылбарымаҕан ньуурдаах кындалытта кырдалын состуой таас хайатыгар өрө сүүрэн лиһигирийэн тахсан, соҕуруу халлаан соһо тураҕа суорҕатын супту көрөн туран тойуктаах буолбута. Дьэ бу, дьэ бу, көрөн дьоҕул өҥнөх көрөмүн соһобудал кынаттах көтөр өксөкө көлө экке кунньалы чуор кулгахпынан этере. Тойон эчен аһанаһаллаһа хаайыһынын күн тегеремэһин бухаатыһыр ыһыгыраһын ыһылаһын эрэбин ыһырах буолларгыһын чугаһа суох буолларгын баара буолуо тардыай адьарай ааттааҕын көстүбэт көстээҕин баһарбыт суолун баатыһаһын куоппут суолун сонордоһун хаалыһын тэһэрэ хайоһотоһор хаһан бөҕө тахсар хабыр хаҥыл күннэрбит хабырыйан кэллилэр Төлөр, төлөр, Көксөгөр, сөгөллөн көтөрөн, Тэлэр болос кынаккын төннүрем буолла, Чэйбэр төргенлик тиийэн кэлэ Тардой. Диирин кытары соҕуруу халлаан суккуллар бэлэһин суураллар куолайын улаҕаа өттүгэр уйаланан үөскээбит улуу көтөр дайбаммакка талбааран эргийбэккэ элиэтээн супту көрөн сурулаан кэлэн кындылытта кырыдал состуой хайатын чураадыйар дьуулатыгар өҥөр тыаны үрдүнээн көстөн өрө ходос гына таҥалай эриэн дабыдалын даллатан сапсынан лаһыйбахтаата. Ол кэннэ умса хорос гыныытыгар күн тэгиэрмэн моргу чэпчэки бэйэлээхтик дэгэс гынан көтөр өксөкө көлөтүн көмнөөх көрсүтүгэр дьимбааччы олорунан кэбистэ. Үсүөстээх үрүҥ көмүс тииһинии өһүлү баттаан ылан бэйбэрэ маҕан бэгэччэгэр икки төгүл эрийэ баттаан кэтэн кэбистэ. Улахан суол дьоно уһуохтара баара дуо? Омуннаахтык ойдулар, күүстээхтик көттүлэр, үс төгүл сапсынан өндөл маҥан халлаан үрүт өттүгэр өрөһөлөнөн таҕыстылар, суолларын көннөрөн суостаахтык айаннаатылар. Көхсүлэрин тыаһа көҥүс үрэх көмүөлүн таһыгар дьүөрэлэһэн хотоҕой тыаһа куугунаата, кынат тыаһа кыыгынаата, эрбийэ тыаһа ньирилээтэ, табытал тыаһа дьааһыйда, аан дойдуларыттан арахсан улуу дойдуларыттан уларыйан, атын алаастарга алгыһан ураты сирдэргэ охсуллан чиэски түбэлтэлэргэ тиийтэлээн истилэр. Биэрэстэтин билбэтим, көһүн өйдүөбэтим, кэмин истибэтим, барҕата суох барыы, ахсаана суох айан кинилэргэ буолла.